Buenos días, sí, amaneció Punta Arenas hoy en la mañana, cubierto de nieve. Cualquier nieve ha caído durante toda la noche, con mucho viento, y mínimo cayeron como 5 metros de nieve, y todavía sigue cayendo más. Está todo bajo la nieve. Mira qué bonito se ve. Una hermosura de la naturaleza. La naturaleza poniendo su atención. Esto es más por el clima mejorando. Ha mejorado mucho después de la cuarentena y el coronavirus. Muy lindo, muy lindo. Anoche hizo cualquier viento. Mire cómo voy caminando. Los pies se me hunden. Hace muchos años que no caía tanta nieve así. Hermoso, hermoso. Son los vehículos tapados. Así se ve el cielo azulito en la mañana.
Ahí está el carro, parece un osito de nieve. Cualquier nieve cayó anoche. Buenos días. Buenos días. Dale. Hundido bajo la nieve.